rimchaksoa sakantikon da·alni gitalgipa vlogs-na. Dakemina da·alde chinga circle meeting re·baenga, dakpile sal ding·enga chingode nibo. Chinga tango sokjokon mesokatgen biaprangko. Chinga giljani gita da·alde meeting donga, ua Bangsidiwao. Dakemina chinga da·alde ianona re·baa, na·songnaba mesokatgen ia Bangsidiwa songrangko, da·al chingni meeting chakgipa nokrangko. Hai, na·song video-ko joljol niangbo. Chinga da·o sokbajok. Sal ding·a nakpile rama nikjaemna, an·chi brangbajok chinga, ru·utbajok. Ia. Hai, uan nok. Ong·jaiasa. Soknamengjok, ia gate nikatjok. Ian nok gital, da·sal iako patiaha. Ian room-rang. Jok, napangjawaha. Ia madam rochakna tarianamo. Ia. Maia, Emily mo? Emily chakgipama? Ian Emily-ni nok ong·ana. Da·o ia gital rikgipako inauguration ka·a, da·sal. Ia bahirichi baka, hei, nosa dongenga bisongde, iakode rochakna mangmangsan rikaiana. Ia. Room-sa, iano room gni, ichibak. Ia, ichibak. Hei, ka·machisa dongenga bisongde. Ia, iakon da·sio ino maiba ka·a. Patia nok patia. Ia bisongde ia ka·maosa roengana. Ia ka·maosa. Chinga da·o mi che·emna re·angnamengjok, mande bang·a. Chinga da·o gilja matchote, meeting matchote re·angengjok, mi cha·emingna. Ua noko on maiba. Aia, photo ka·e ra·bana ong·goljok, wei, angade. Manderang re·angtokjok, mande bang·a. Ia. An·tam chipaengjok. Sika sakgittam. Bye bye. Na·song gue cha·bama? Gue cha·bama cha·baja? Anga cha·baba. Angaba cha·bana oming, anga on·sia maiba daka, mikanigimin cha·bajok. Gue supariba. Cha·baja. Ei, bajar soknamengjok main road-ona. Ong·jingjok, ei, rama nikatengjok main road-ko. Chingade da·oba toto gario re·angpilenga, da·si pringoba toto gario re·baa, da·oba toto gario re·angpilenga, ni nama sikonga. Sikongaba? Oe. Gana sikongaro, maina temporangode toltol taltal gam·aba. Nikemna maiba totorangode ka·sini na manaro. Sikonga. Ka·na de mamu jaba. Ka·tonaro. Sal ding·enga.